Eskola Tékniku Vokasionál Industriál João Paulo II Passabe falta profesór, biblioteka no komputadór. Eskola Téknika Vokasionál Indústria João Paulo II Passabe, nu'udar eskola sekundária katólika no eskola sekundária úniku iha sub-rejiaun Passabe. Eskola ne'e iha departamentu rua, Téknika Informátika no Agrikultura. Pároku Parókia Igreja João Paulo II ne'ebé hanesan mós diretór ba eskola ne'e hateten, eskola ne'e harii ho objetivu atu fasilita foin-sa'e sira, liuliu sira ne'ebé ekonomia la sufisiente atu kontinua ba eskola iha Pante Makasar no iha Dili. Maibé daudaun ne'e eskola enfrenta hela problema sira hanesan falta profesór, biblioteka, hanesan livru no ekipamentu ba prátika, hanesan komputadór. Ideias ida-ne'e, depois ita hahú ita inisiativa atu komesa. Tanba ita haree realidade ne'ebé mak iha postu administrativu Passabe, problema sosiál ne'ebé ita hasoru ne'e, momentu ne'ebá ita mai foufoun ne'e, labarik sira be idade eskola ne'ebé mak la eskola, putus sekolah. Entaun sira ne'ebé mak eskola hotu tama remata tiha ensinu báziku, SMP, nivel SMP, sira ne'ebé mak iha família iha Oekusi karik ou iha Dili, entaun prontu sira bele bá eskola, maibé sira ne'ebé mak la iha família ne'ebá, entaun prontu sira sai, la kontinua eskola. Entaun ne'e aumenta problemas. Sira bele hola mane sedu, i ho idade seminor. Depois ne'e mosu tan problema foun iha komunidade, no mós iha igreja. Bazeia ba ida-ne'e, realidade ida-ne'e, depois ita motiva ita mós atu hahú loke eskola ida-ne'e. Tanba postu Passabe ne'e dook mós husi Oekusi uitoan, sá tan iha momentu ne'ebá estrada mós seidauk di'ak, iha tempu udan, entaun araska loos. Tanba ne'e motiva ita atu hahú eskola maski ita la iha modal, maibé ita hanoin katak iha inisiativa di'ak, ita fiar katak Maromak sei loke dalan mai ita atu ita bele. Mak be, tanba husi kongregasaun, entaun kongregasaun mak responsavel ba profesór sira. Maibé agora tinan rua kotuk ne'e, husi be edukasaun Oekusi ninian, RAEOA ninian mós tulun ita profesór. Agora na'in haat mak husi governu nian, sira seluk husi be kongregasaun. Ne'e, agora ami hamutuk 14. Kuandu ita seidauk sufisiente parese sei menus, maibé menus uitoan. Ba ekipamentus, livrus, komputer, no buat seluk-seluk tan ne'ebé mak ita bele presiza iha eskola. Responsavel ba eskola ne'e husu ba governu atu tau mós prioridade ba eskola privada sira. Rekomendasaun ruma ba governu ne'e atu bele tau matan ba eskola hotu-hotu, tantu governu nian, depois privadu sira-nian mós, tanba maski eskola governu ou privadu ne'e, hanorin be timoroan hotu. Depois timoroan sira mós serve iha ne'ebá, mestre sira mós mestre timoroan, estudante mós timoroan hotu. Entaun, ita presiza atu governu mós bele tau matan ba eskola governu ou privadu sira hotu-hotu mós. Atu nune'e edukasaun ne'ebé ita espera hadi'a kualidade ne'e bele di'ak ba oin. Eskola Tékniku Vokasionál Industriál João Paulo II Passabe iha estudante 130 resin, no profesór hamutuk 13. Ekipa kobertura, GMN.